Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Korang ranyèng, tarètan. Pakompak ghâllu. Tambâna bi' kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, kompak ampon. Ghennaè tello kalè. Allahul witroh, fallahu yuhibbul witroh. Ulu salam nèka tarètan wajib èjâwâb. Bâdâ tello'. Bâdâ ulu salam nèka ta' wajib èjâwâb, tarètan. Bâdâ ulu salam nèka ta' terro èjâwâb. Dhâddhi, orèng ulu salam nèka macemma bâdâ tello'. Sè partama, ulu salamma kadhiyâ ghellâ', kadhiyâ ghi' uru. Otabâ sampèyan jhennengngan ngebbel, "Assalamualaikum," èjâwâb. Nèka wajib èjâwâb, tarètan. Bâdâ ulu salam ta' kodhu èjâwâb. Salamma orèng abhâjâng berjamaah. Jum'atan è masjid, pa'-bapa', kanan kirin "Assalamualaikum," ta' osa nyaot "Waalaikumsalam." Rosak, tarètan. Imam "Assalamualaikum," dhâggi' ma'mum "Waalaikumsalam." Nèka ulu salam ta' kodhu èjâwâb. Bâdâ ulu salam nèka ta' terro èjâwâb, tarètan. Ulu salam orèng odi' dâ' ka orèng matè. Tong conto, ajunan lèbât è pèngghirra kobhurân, dhâbuna Kanjeng Nabi pakon asonnat ulu salam dâ' ka sè wafat. "Assalamualaikum ya ahlad diyar. Assalamualaikum ya ahlil kubur." Nèka ulu salam ta' terro èjâwâbâ, tarètan. Kèng mon bâdâ sè nyaot pas ajâwâb, dhuli buru panjhennengngan. Din-dâdin karowa para hadirin. Nah, nèka ghennaè tello kalè. Ma'lè nojjhuwâghi masarakat Kedawung, èngghi? Kedawung kanto. Nèka lebur ka ngajhi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi ahallan nikah wa nahahum 'anis syifah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al Sayyidina Muhammadan aktsaran nabiyyina taba'an, wa aktsarahum uzura'a, wa afdalahum karamatan wa nura, wa a'lahum darajah, wa afsahahum fil jannati manzila, wa ba'da. Hadratal kurama'i wal fudala, para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, wa nakhussu bidzikri Al-Karim Ibnul Karim Habibana Habib Ahmad Al-Muhdhar, sè fa insyaallah beliau masih dalam perjalanan, sè sanget abdhi dhâlem amolja'aghi abdhina hormatèn. Bân samadhâjâna tokoh masyarakat, salèra'èpon sè molja akhina fillah, Ketua MWC NU, Kiai Zainullah, sè ampon sakonè' bânnya' menceritakan tentang perjalanan Nahdlatul Ulama. Jhughân dâ' ka sè molja Kiai Haji Haniman selaku RMI, Kecamatan Sumberasih, bân ta' loppa dâ' ka paman bhâdhân kaulâ sè ngonjhâng abdhina tarètan, Ustadz Lukman. Nèka onjhângan todhongan, tarètan. Kaulâ ta' onèng ka Pa' Nawawi. Pa' Nawawi, Pa' Nahrawi? Nah? Pa' Nawawi. Ta' kennal kaulâ ka Pa' Nawawi nèka, tarètan. Bi' paman nèka ètodhong, "Cong, tangghâl rèya bâdâ acara tadâ'?" "Kosong, Paman." "Mon kosong, korong pangajiyân è Kedawung." Cokop lèbât WA, tarètan. Kèng mon panjhennengngan jhâ' nèro ta' èbâles bi' kaulâ, para hadirin. Karna nèka hubungan kalabân tarètan, tarètan. Dhâddhi Paman Lukman ka'dinto dân kaulâ bhângsa paman. Aslina dhâri Trebungan, rèng seppona Lampa Emba, sami-sami bânnè rancang. Serrèng ngonjhâng abdhina tarètan lèbât via WA. Ghi' saompama panjhennengngan nèro, insyaallah, kor lèbât Paman Lukman dân kaulâ hadir manabi sobung halangan. Ka para hadirin sè samè molja, jhughân dâ' ka parangkat dhisa Kadawung, sè along-polong sè hadir malem samangkèn sè samè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormatè, ta' loppa dâ' ka Sohibul Afroh, Bapa' Nahrawi, Bapa' Nawawi sakaluwarga, sè sangat bhâdhân kaulâ hormatè, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para hadirin, kaum muslimin, mustami'in, mustami'at samadhâjâna, masarakat Kadawung, sè alèngghi, sè senneng ngajhi, sè along-polong è majelis taklim malem samangkèn malar mandhâr, nèka dhâddhiyâ tandhâ jhâ' yèn kaulâ bân ajunan lebur dâ' ka tamana sowarghâ. Amin, Allahumma. Sè sami-sami bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormatè. Mempelai berdua, Ananda Fuad Hasim. Ka'emma orèngnga nèka? Dari Bekasi, Jawa Barat. Bisa Madura? Ndak bisa. Bersama istri tercintanya, Fuad Hasim dengan Saudari Khomsatun, èngghi. Yang malam hari ini penuh dengan doa barokah dari habaib, dari guru, dari panjhennengngan malar mandhâr èdhâddhiyâghina kaluwarga sè barokah, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma. Èdhâddhiyâghin kaluwarga sè jumenneng dhunnya sampè' pagghi' bâdâ sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Dhâddhiyâghin kaluwarga sè dhuli ghâdhuwi na' poto soleh-solehah. Amin, Allahumma. Para hadirin, para rabu sè samè molja bân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Èawalèn tarètan èyatorè abdhina ajunan sadhâjâ amojhi sokkor dâ' ka hadrat Allahu Azza wa Jalla. Malem samangkèn abdhina ajunan bisa alèngghi duduk bersama dalam satu majlis dalam rangka pengajian umum kaangghuy nyo'on du'a barokah kaangghuy kamantan mempelai berdua sè ampon èijab kobul. Malar moghâ kompola masarakat Kadawung bâdâ è ka'dinto lebur ngajhi, senneng hadir ka pangajiân, sadhâjâ ollèya sèraman rahmat taufik dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sehingga dhâddhi sangona abdhina ajunan tarètan pagghi' bâdâ è kersana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân sholawat salam ta' loppa èyatorraghi dâ' ka haribaan Baginda Rasulillah, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma terutusnya beliau sebagai khatamun nubuwat, pungkasan dâri para nabbhi bân rasul, bân pungkasan dâri ommat dâri para ommatta nabbhi bân rasul, sè yaktèna kaulâ bân ajunan salalu ngarep syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ sè hadir, sè ngajhi, moghâ-moghâ èyakowa ommatta Kanjeng Nabi Muhammad dhunnya sampè' pagghi' bâdâ sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin, para rabu sè samè molja, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sabellunna ongghâ tarètan, kaulâ ghi' orè panggil pas bi' tarètan Haji Haniman èpessennin, "Gus, sakalèyan ngantos rabuna Habib." Berarti mon Habib rabu, kèyaè kaulâ toron. Wah, bhunten, terrossaghi, kowa tarètan. Ghi mandhâr bhâi dhuliyâ rabu. Kèng mon ta' dhuli rabu sampè' 2 jhâm, èngghi lobâr nèka tarètan. Akowa nèka para hadirin. Mon sampè' 2 jhâm para hadirin, para rabu. Mandhâr dhuliyâ rabu, amin, Allahumma. Kaulâ ngolatèn è sèttong riwayat para tarètan, kaangghuy motivasi abdhina ajunan jhâ' senneng masarakat Kedawung lebur ngajhi, hadir ka majelis taklim, nalèkana èkaca'aghi dâ' ka sèttong riwayat, è bâkto Kanjeng Nabi nèka kalowar dâri dâlemma beliau, tarètan, bâdhi ka Masjid Nabawi, mokka' labângnga masjid, tarètan, pas bâdâ pan-bârâmpan macam sahabat è dâlem masjid ka'dinto ngalakonè pan-bârâmpan macam riyadhah. Bâdâ sèttong sahabat sè negghu' tasbih, tarètan, maca istighfar. Bâdâ sè sèttong sahabat negghu' Al-Qur'an. Bâdâ sè sèttong sahabat asholat qobliyah, asholat tahiyatal masjid, asholat li syukril wudu. Coma bâdâ sala sèttong sahabat nyamana Sahabat Umar, kalabân tello' sahabat nèka mong omongan, tarètan, bâdâ è sarambina masjid. Ca' na'-kana' samangkèn nèka apa-capa. Ngobrol. Sahabat Umar nèka ngobrol kalabân tello' sahabat, bu-dhâbuwân, pas ètengalè Kanjeng Nabi èsampèrèn bi' Rasulullah, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Karna Sahabat Umar nèka bân kanca-kanca sahabat sè laèn sè èajhâk ngobrol bi' Sahabat Umar nèka, tarètan, èkentarèn, èsampèrèn bi' Rasulullah, kaget beliau, takerjhât. "Guh, èduka ko' bi' Kanjeng Nabi satèya. Wa' ca-kanca sahabat yang lain sholat, sahabat yang lain wiridan, sahabat yang lain baca Al-Qur'an, saya ngobrol. Pantes Rasulullah nyampèrèn." Kentarèn bi' Kanjeng Nabi, para hadirin, para rabu sè padâ molja. Tanya'aghi bi' Kanjeng Nabi, "He Umar, bâ'na rè paghellâ' acator apa? Apa sè èkacator? Apa sè èkadhâbu? Apa sè èrasan-rasanè kalabân sahabat tello' rèya?" Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, tarètan, songkan, tako' dâ' Rasulullah. Sampè' asompa, "Wallah, ya Rasulullah, bân dhemmi ajunan sabâgâi Rasulullah, abdhina ta' arasanan tatangghâ, abdhina ta' arasanan para kanca-kanca, abdhina adhâbu-dhâbu terkait èlmo, sharing tukar pendapat, ngajhi terkait fikih, ngajhi terkait hadis, mèrengngaghi pendapat-pendapat para sahabat-sahabat sè laèn, abahas dalam tanda kutip è dâlem masalah èlmo. Bâdâ napa, Kanjeng Nabi? Pangapora abdhina mon sala," ca'na Sayyidina Umar, tarètan. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Bânnè dâ' iyâ, Sahabat Umar. Sèngko' ghellâ' ghun kalowar dâri bungko, maso' ka masjid, ngatèla' pan-bârâmpan malaèkat bâdâ neng è attassa bâ'na negghu' catetan buku amal. Sementara sahabat sè laèn hanya segelintir malaèkat sè nyatet amalla. Neng è attassa bâ'na rèya nompo' para malaèkat sè nyatet amal. Dhâddhi sèngko' kagum, takerjhât apa sè èkabânta." Ternyata istimewana neng ka'dinto, para hadirin, abahas è dâlem masalah ngajhi otabâ nyarè èlmo. Allahumma shalli ala Muhammad. Conto, Bu, pangapora. Nèka conto kalabân ghi' uru sè ècarèta'aghi. Ajunan mangkèn awirid bâdâ è compo', ajunan mangkèn ngajhi bâdâ è compo', ajunan mangkèn solat sunnat bâdâ è compo', kalabân bhâlâ karabhât sè hadir ka pangajiân malem samangkèn, Allah bhâkal noronnaghi bânnya' malaèkat sè orèng lebur ka ngajhi. Subhanallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Fadilana, otamana, ghânjhârânna, bân rahmat sè Ghustè Allah èpatoron, tarètan, nèka lebur dâ' ka orèng sè hadir ka pangajiân. Coma dhâng-kadhâng bâdâ bhâlâ tatangghâ mon neng Lemah Kembar, "Jhâ' engko' la ta' osa hadir ngèdingngaghi è bungko, insyaallah ngèding kèya ollè ghânjhârân kèya." Kèra-kèra mon bâdâ bungko ngèdingngaghi, Pa'? Napa polè jân-ojân nga' samangkèn lon-kellon? Èngghi napa èngghi? Ta' kèra ngèdingngaghi, tarètan. Tapè mon hadir bâdâ ka'dinto, subhanallah. Nèka para hadirin, para rabu sè padâ molja, kaulâ senneng dâ' ka masarakat Kedawung lebur ka ngajhi, senneng ka pangajiân, sanajjân samangkèn nèka pangajiân èmolaè 8.30, tarètan. Mon kèrana dhâggi' lobâr kol 12 sanggup kèra-kèra dântè'? Kamantan ta' sanggup. Nèka kabhuru. Èngghi. Kapan diakad jenengan? Diakad kapan, Mas Fuad? Tadi. Ghellâ' ghi'. Kamantan anyar, Masya Allah. Siap jamu sampèyan? Siap. Wah, jhâ' ènthèngenno Mbak Khomsa iki. Rèng binè' nèka tarètan lemmes mon polana. Kèng bisa malemmes bhârâng sè ghârrâ. Èngghi napa èngghi, Pak? Coba pon kalakowanna rèng binè' congngo' è por-dâpor, sotèl, lemmes. Cèk-kocèk, lemmes. Sèndhuk, lemmes, tarètan. Napa pon kalakowanna rèng binè'? Anapa rèng binè' ma' lemmes? Polana bi' Ghustè Allah èparèngè sèttong tolang roso'en Nabbhi Adam. Mon rèng lakè' pa'-bapa' râ-ghârrâ kalakowanna. Landhu'. Pacol. Èngghi. Rajâng. Napa polè? Bheddhung. Kèng makè dhing pa'-bapa' kalakowanna râ-ghârrâ èpakala bi' rèng binè' bisa palemmes bhârângnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ta' lumra para hadirin sè soro ajhâmo nèka bânnè kamantan binè'. Kamantan jhâmo kon, aduh. Parèna jhâmo nèka sowara èlang nèka. Ruwet nèka para tarètan. Mas Hasim ndak bisa Madura. Saya kalau bahasa Indonesia, tako' masyarakat Kedawung ta' patè nyambung. Dhing Jawi, ya padâ ta' nyambung. Kaulâ ta' onèng, empèyan padâ ta' onèng. Kan ruwet nèka. Padahal mon pangajiân nèka tarètan, soro paènga' kamantan sè anyar. Bânnè sè po'-alpo' nga' kaulâ bân ajunan nèka, para hadirin. Sè soro paènga' nèka kamantan anyar. Sokor-sokor, alhamdulillah, Mas Fuad Hasim sama Khomsah mendengarkan tausiah, walaupun nyambung, yang penting nanti malam merè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kor endâ' penanggalan mèra, lè. Lè' tangghâl abâng ojo' macem-macem. Para hadirin, para rabu sè samè molja. Pernikahan nèka tarètan sala sèttong ibadah sè luar biasa. Perkawinan, pernikahan ka'dinto sala sèttong lalampana para nabbhi bân rasul sè sangat luar biasa ghânjhârânna. Sampè' bâdâ dhâbu sè ka'dinto, para hadirin. "Ayyuha syabun tazawwaja fi hadasati sanah, ajja syaitonun." Sampè' sala sèttong dhâbu Kanjeng Nabi, sapana pemuda dan pemudi berkeluarga, berumah tangga, menjalin sebuah pernikahan, ajja syaiton, setan itu menangis, para hadirin. Kaya' tadi Mas Fuad ketika ijab kabul, "Qabiltu nikahaha," piro maharè? Gede apa cilik? Maharnya berapa? Apa gini-gini ini? Nèka para hadirin, mon bâdâ ijab kabul orèng na'-kana' ngodâ anèka, ajja syaiton. Sètan nèka nangès, tarètan. Sètan nèka sossa. Sètan nèka sompek bân kopral-kopralla, bân kanca-kancana, bân iblis-iblissa. Mon bâdâ ommatta Kanjeng Nabi Muhammad melaksanakan ijab kabul, akdun nikah, sètan nèka bellis sampè' nangès, para hadirin. Anapa? Kok setan itu sangat galau sampai menangis ketika ada pemuda-pemudi melaksanakan ijab kabul pernikahan? Karena yang semula Mas Fuad Hasim sama Khomsatun ketika bertatapan muka menjadi maksiat, sekarang sudah menjadi pahala. Èngghi napa èngghi? Mon ghi' ta' akad tarètan lakè' bân binè', pemuda-pemudi ketika bermain mata, nèka maksiat tarètan. Ketika berpegangan tangan sebelum menjadi suami istri, Mas Hasim sama Khomsatun, itu dosanya luar biasa. Tapè samangkèn ketika Khomsatun pas neggu' sè lakè', subhanallah. Fa idza akhadhaha. Ketika suami memegang tangannya istri, begitu juga sebaliknya, maka sadhâjâ dhusa-dhusa nèka ronto dâri ghârighi'en tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini cuma hanya megang tangan, apalagi megang sesuatu. Jhâ' jhoro' ghâllu, Pa'. Sesuatu nèka bisa èlong, kan sanèka tarètan. Bisa neggu' kopèngnga. "Dek, kopèngmu kok bagus banget. Èrongmu persis koyo' kalampok," kan lebur tarètan. Nèka para hadirin ghun Bâs-abâsan suami istri, bertatapan muka yang semula dari dosa menjadi pahala. Begitu juga berpegangan tangan. Napa polè fa idzaghtasala. Ketika sudah adus suami istri, fahaffal malaikah. Malaèkat nèka notobhin kalabân rahmat sayap-sayappa malaèkat, sehingga orèng adus lakè binè tarètan, aèng yang menetes dibawa mandi suami istri itu akan menjadi malaikat rahmat yang akan mendoakan kedua orang tuanya, kedua kemantannya. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi bânnè kamantan anyar malolo, Bu. Makè marèn kaulâ bân ajun pangajiân lobâr maju ma' ghâbây malaèkat. Padâ ghânjhârânna ta' polana sè kamantan anyar malolo, para tarètan. Mangkana kaulâ bân ajunan pangajiân hadir dalam rangka walimah nèka ngecces motivasi, ngecces semangat, ngecces energi, ngecces ghânjhârân salaènna ghânjhârân-ghânjhârân salaèn nèka para hadirin, para bu sè padâ molja. Anapa ma' pahalana rajâ para tarètan pernikahan ka'dinto? Sampè' malaèkat nèka palèng senneng kalau ada hubungan rumah tangga suami istri itu bentrok. Hati-hati, Mas Hasim, ya. Jhâ' ghut-segghut atokaran, ya. Paham sampèyan? Ojo' sering-sering apa tukaran itu? Hah? Ojo' sering-sering apa tokaran ya. Marah-marahan sama istri. Katanya Imam Ibnu Katsir, orang yang berkeluarga sekarang bertengkar, maka barokah dalam aktivitas segalanya menunggu 41 hari. Mon pas tokar bân minggu, bilâ sè barokah rumah tangga, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana jhâ' ghut-segghut, urusan tokar pas teptep apak, tarètan. Anapa? Pahalana rajâ, para hadirin. Anapa ma' bisa rajâ? Sehingga Imam Ghazali menyebuttaghi, "An-nikahu qit'atun minal jannah." Karena pernikahan itu proses awalnya mulai dari sowarghâ èsambi ka dhunnya. Mangkana ibadah kaulâ bân ajunan pagghi' tarètan èsambi ka sowarghâ polè, nèka pèra' bâdâ duwâ'. Yang akan kita bawa kembali dari dunia ke surga besok hanya dua. Pertama, nyambi iman dâ' Ghustè Allah bân Kanjeng Nabi, sè kapèng duwâ' nyambi parnikahan polè. Bhâjâng, sobung è sowarghâ pon para tarètan. Apasa, sobung. Asandhekka, sobung. Anikah, bâdâ para hadirin. Asalla dâri sowarghâ, bhâkal èsambiyâ ka sowarghâ polè. Sehingga dhâbuna Kanjeng Nabi, "Arba'un min sunanil mursalin." Bâdâ empa' macem sunnat-sunnat para nabbhi. Apa empa' macem sunnat nabbhi bân rasul? Sèttong, at-ta'attur, lebur om-ro'oman, senneng harum-haruman. Mas Hasim, aroma harum. Khamsatun harum. Kamar yang dibuat malam pertama penuh dengan bunga mawar harum. Ro'om kabbhi sehingga membawa terhadap sebuah syahwat. Sehingga bi' Kanjeng Nabi èsebbhuttaghi, "Kullu dzi nikmatin wa syahwatin hasanat." Syahwat dan kenikmatan di dalam rumah tangga menjadi pahala besar. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè, mon kamantan lakè' bâu pello, kamantanna binè' bâu pello, bâuna roma bi' kamar bâu kento', adhu, ta' andi' daya tarik sakalè, tarètan. Èngghi napa èngghi? Mangkana ta'attur ka'dinto neng-sennengnga para nabbhi bân rasul. Sè kapèng duwâ', sonnatta para nabbhi bân rasul ponapa? Khitan. Nabbhi bi' rasul nèka asonnat para tarètan. Sehingga kaulâ bân ajun wajib berkhitan. Sè kapèng tello', al-haya, sifat malu. Kaangghuy lakè' oke, kaangghuy binè' oke. Mangkana bu-ibu torè, jhâ' polana sè seppo, jhâ' polana sè ngodâ, pas mokka' aurat, dhâng-kadhâng bâdâ entar ka toko, entar ka songay, pola la omorra towa, tarètan, abhiyâ'ân malolo. Èngghi napa èngghi? Nèka ha'an Ghustè Allah, tarètan. Bânnè ha'an tatangghâ. Tadâ' kaulâ ta' pajhun, Na', Cong. Dinah la makè la abhiyâ'ân malolo. Ta' pa-apa, adâ' sahwat, adâ' napsona, adâ' sè terro. Nèka bânnè masalah ka'dinto, ka'dinto masalana ha'an Ghustè Allah. Padâna sanèka, tarètan. Cong, sèngko' dhâggi' mon matè, wasiyat sèngko' ka bâ'ân, ta' osa kafanin, ta' osa labunin. Wajib, tarètan. Walaupun nèka wasiat ahli waris, wajib menolak. Karna nèka ta'alluk kalabân hakka Ghustè Allah. Hakka mayyit ta'alluk bi' hakka Ghustè Allah. Aurat ta'alluk hamba, makhluk berta'alluk, berhubungan kalabân Ghustè Allah. Bânnè hubungan bi' manossa, tarètan. Napa polè pas noro' orèng lowar, orèng Amerika, angghuyna semakin masya Allah. Bâdâ sampè' nyamana angghuyan you can see, Pak. Onèng, Pak. Pakaian you can see, Bu, onèng. You, kamu, can, dapat, see, melihat. Dhâddhi, angghuyan ghi' ta' marè jhâi'na, dina'an bâdâ katèla'an, dina'an bâdâ katèla'an, nyamana pas street, ketika ajhâlân, bongkongnga, wè'-kuwè', muwè'-kuwè', muwè'-kuwè', sè mokka' adhulâ mènta tolong ka tatangghâna. Nèka para hadirin, para bos. Mangkana sifat haya' nèka sifatta para rasul bân nabbhi. Sè empa' ponapa? An-nikah. Nikah ka'dinto termasuk lalampan para nabbhi sè èawalè kalabân Kanjeng Nabi Adam alaihissalam sareng Ibu Hawa alaihimassalam. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana pernikahan nèka tarètan asalla dhâri sowarghâ, bhâkal abâli ka sowarghâ. Dâ' remma prosessa para hadirin para bu sè padâ molja. Ma' bisa Ghustè Allah nèka nyèpta'aghi rèng binè' dhâri tolang roso' sè kacèr? Carètana tarètan. Ketika Nabi Adam ècèpta bi' Ghustè Allah, pas bi' Ghustè Allah soro mèkkèr, "Tafakkar ya Adam." Mèkkèrè bâ'na Adam, bhâdhânna bâ'na sè bi' sèngko' satèya rè ècèpta molaè dhâri konco'na obu' sampè' konco'na soko, pèkkèr arowa bâdâ manfaat kabbhi, èpèkkèr bi' Nabi Adam tarètan. Nèka conto, pon. Bi' Nabi Adam èpèkkèr, Allah nyèpta'aghi obu', oh, ternyata ma'lè ghântheng. Èngghi, Pak? Orèng apa ghântheng, pon, Pak, kèng gundul. Enga'? Enga' napa? Kaya' toyol. Paraddhin, Bu, parabâna. Pamulus, pa-blowing. Kèng mon gundul, raddhin apa enga' toyol? Allah menciptakan rambut ternyata subhanallah. Èpèkkèr, oh iyâ, bâdâ manfaatta. Terros ka bâbâ èpèkkèr bi' Nabi Adam, alis. Apa manfaat alis Allah Pangèran acèpta rèya? Oh, ternyata mon bâdâ ojhân ta' langsung ghâggâr ka mata. Lèbât pèngghir. Mon mandi. Oh, buluna kèjhâ' bâdâ abu, pèdhâ èlang-lang bi' buluna kèjhâ'. Terros ka bâbâ bi' Nabi Adam kapèkkèr. Èlong. Alhamdulillah, èlong bi' Pangèran paadhep ka bâbâ. Mon paadhep ka attas, tarèng taserna' malolo. Èpèkkèr sadhâjâ, pancèn èpakon bi' Ghustè Allah. Lèsan, èpèkkèr polè, oh, colo' sèttong, kopèng duwâ'. Oh, berarti soro bânnya'an ngèdingngaghi bi' abhânta. Terros èpèkkèr sampè' dâ' bâbâ tanang kabbhi. Coma sèttong para tarètan, Nabi Adam sè ta' dhugghâ bân sè ta' bisa mèkkèr, sè bâdâ krangkangnga soko duwâ' nèka. Arèya apa ghunana sèttong? Ma' hayyun bila ruhin, odi' dâ' nyabâna. Ro'sun bila sa'rin, cèthak dâ' obu'en, apa rè? Apa manfaatta sèttong rèya? Coba mon ètanya'aghi è bhumè, anu, Gus, Kèyaè, Lora, semisal manfaatta nèka ghâbây akemmè, bhunten tarètan, è sowarghâ sobung rèng akemmè. Sobung rèng ataè, pangapora, tako' bârsè adhâ'âr. Bânnè omong rusu ka'dinto. È sowarghâ nèka sobung rèng akemmè. Pabânnya'è ngènom ngabi' sagalon bân ngènom, dhâddhi napa è sowarghâ? Dhâddhi pello. Kèng pellona bâu mènnya' misik, para hadirin para bu sè padâ molja. Dhâddhi sobung rèng akemmè, pantes Nabi Adam nya'-tanya'an, apa rèya? Èghâghâ polè, tè'-sertè'. Wah, ma' jhândhâ' sala nyaman, ongghâ. Ongghâ ghânè'. Ah, bâdâ malaèkat Jibril lèbâr, kan Jibril, Jibril. Arèya Pangèran ko' ghellâ' soro amèkkèr cèpta'anna molaè konco'na obu' sampè' konco'na soko èpèkkèr. Pon maso' akal malaèkat Jibril. Sèttong rèya apa rè malaèkat Jibril? Ghu, engko' ta' andi' nga' ghânèka Nabi Adam, ca'na malaèkat Jibril. Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum, ca'na kana' ibtida. Ko' ta' andi' nga' ghânèka Nabi Adam. Kèng kaulâ atanya dâ' ka Ghustè Allah. Dhing pon atanya dâ' ka Ghustè Allah, èjâwâb dântè' ghâllu Dam. Bâ'na patèdung bi' engko' satèya, patèdung Nabi Adam, tarètan. Dhing pon èpatèdung pas èkala' torang roso' sè kacèr, ècèpta Ibu Hawa. Dan Ibu Hawa tercipta kondisi pertama langsung pakaian jilbab, para hadirin. Dhâddhi jilbab sè èangghuy bu-ibu nèka pon asalla dhâri sowarghâ. Langsung notobhi aurat. Nabi Adam ketika èpajâgâ bi' Ghustè Allah, marè ècipta Ibu Hawa, ngatèla' rèng binè' raddhin, langsung ècerama'a, tarètan. Nèka sifat rèng lakè', para hadirin, para bu sè padâ molja. Sè mak-nyeramak nèka biyasana ghi' Mas Hasim. Ndak mungkin, Homsa. Ndak mungkin. Pasti rèng lakè' sè mak-nyeramak nèka, tarètan. Akhirnya bagaimana, para hadirin? Ketika dicipta mau dipegang sama Nabi Adam, "Stop, Dam. Belum sah kamu, tidak halal sebelum ada proses pernikahan." Dâ' remma Malaèkat Jibril engko' sè terro èlèya Ibu Hawa. Yâ pènta kaadâ', Dam, ngangghuy pangadâ'. Sapa pangadâ'na Malaèkat Jibril? Sèngko' la sè ngalamar Ibu Hawa. Urusan ghellem bi' ta' ghellem apa can marèna. Dhâddhi, Pa', mon bâdâ empèyan rèng lakè' mènta ana'na panjhennengngan ta' andi' pangadâ', ta' ngangghuy pangadâ', ka'rowa ta' andi' tatakrama. Dhâng-kadhâng padâ bi' cebbhingnga, "Kalau kamu jantan, lamar sendiri." Kowa, tarètan. Padahal tatakrama nèka kodhu ngangghuy pangadâ', bâdâ sè mènta. Sapa sè mènta Nabi Adam? Malaèkat Jibril, "Bu Hawa, panjhennengngan èlamar Bapa' Adam, poron napa bhunten?" "Yâ kan adâ' polè la, Bril." "Yâ ghellem sèngko'." Kowa, para hadirin. Dhing pon ghellem terjadilah pernikahan. Èsaksè'è malaèkat, mas kabinna maca sholawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala, bârâmpa para tarètan, mas kabinna sè èpènta bi' Ibu Hawa nèka sholawat Jibril kèng 1000 kalè jhâ' nyabâ. Pola rèng Kadhâwung bâdâ sè nèrowa. Yâ, ko' ta' mènta'a mas kabin emmas apa? Shalawat. Shalawat apa? Shalawat Nariyah, 41 jhâ' nyabâ, matè para hadirin. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèr bi' Ghustè Allah pas èpessen, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata." Panjhennengngan nettep Adam è sowarghâ. Bi' rajina. Coma kènga', kènga'è, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Jhâ' ma'-semma' ka pohon syajarah rèya, pohon khuldi rèya. Molaè bâ'na ta' kennèng sanksi, ta' kennèng tindak, ta' kennèng ta'zir. Nabi Adam kala tarètan èrayu bi' Ibu Hawa. Ibu Hawa èrayu bi' sètan. Pas ngala' Nabi Adam sèttong tarètan larangan Ghustè Allah, pas cekka' bâdâ kajân, Pa'. Mangkana ka buah khuldi, Pa'. Cekka' Nabi Adam nèka ngakan buah khuldi paleddhân tarètan. Ngakan sèttong. Paleddhân bâdâ kanja para hadirin. Sarapa arè paleddhânna? Bânnè saarè, sabulân. Sabulân ngakan buah khuldi sèttong nèka paleddhân tarètan. Sehingga pas samangkèn dhâddhi rukun Islam apasa sabulân nyamana pasa Ramadan. Ka'rowa pasa atobhât Nabi Adam bân na' potona tarètan. Pas marè pasa Ramadan, nyamana Idul Fitri. 00 pon dâ' ka Ghustè Allah, 00 kepada manossa 00. Nèka Bapa' Adam ngakan sèttong paleddhân. Dhing Ibu Hawa ta' paleddhân sakalè, Bu. Sè la-kala langsung duwâ'ân. Langsung ghâggâr ka tabu', ta' langsung ka tabu' bâdâ kanja. Kaulâ kèr-mèkkèr, tarètan. Ontong Ibu Hawa rè ngala' neng duwâ'ân buah khuldi. Mon pas ngala' pa'-empa' tarèng adâ' budi bâdâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata samangkèn dhâddhi fadilah sè luar biasa. Nèka sejarah pernikahan para hadirin, para bu sè padâ molja. Maka torè pernikahannya ka'dinto Mas Hasim sama Khomsatun itu, doakan malar mandhâr dhâddhi pernikahan judhu dhunnya sampè' akhèrat. Amin, Allahumma. Dhâddhiyâ barokah keluargana. Amin, Allahumma. Amin. Maka saya pesan ke Mas Hasim, kepada Khomsah, kalau pingin menjadi rumah tangga yang bahagia, nèka syaratta bâdâ tello'. Kalau pingin menjadi rumah tangga yang bahagia, syaratta nèka bâdâ tello'. Sèttong, jadikan rumah tangga itu menambahkan sebuah ziyadatul ibadah. Mas Hasim pada waktu belum punya istri, kadang sering sholat sendirian, sekarang sudah punya istri, ayo, Dik, bangun berjamaah. Jhâ' sampè' tabâbâs lè dhâggi' pas bhâjâng sobbhu kol 8 parèn-marè malolo. Nèka dhâng-kadhâng lap-tahèlap mon kamantan anyar, para tarètan. Mangkana dhâng-kadhâng bi' mattowa ècongngo', tarètan. Ècongngo' dhâng, "Adhu, tang manto maso' kamar, wa' la." Èngghi napa èngghi? Mattowa nèka sensitif dhâng-kadhâng. Mon bâdâ kamantan anyar, "Mana kamarnya?" "Di sana." Ècongngo', ngoca' la ka Pa' Nahrawi, Pa' Nawawi, "Tang alè' maso' kamar bi' salakè', wa' la." Rokon ngara. È sèttong bâkto, Homsatun dhi' kanca ngadhu. Ngadhu tarètan, ketika maso' ka kamar Mas Hasim sama Homsatun, maso' kamar kancèng sama Pak Nahrawi èkèdingngaghi. Pak Nawawi. Didengarkan di dalam. Apa yang obrolan pertama menantu saya sama adik saya? Apa katanya Mas Hasim? "Dek, ayo buka, Dek." Padahal ngajak buka kaduan, bahagianya sudah luar biasa. Padahal ngajak buka kadu. Karena Mbak Hamsatun kadang bânnya' kanca-kanca sè ngadhu. Tarètan èngghi napa èngghi? Èkèdingngaghi dhâng-kadhâng bi' mattowa, "Ayo buka, Dek." Wah, buka'a la can ma', wah, kèdingngaghi èbukka'. Èbukka' pon tarètan kaduwânna, sè lowar ta' tao jhâ' mokka' kaduwân, para hadirin. Ternyata kancana Mbak Homsatun ngadunya ngadu sandal. Ketika dibuka, "Coba, Dek," èkèding di luar, "Mau dicoba," katanya sudah, Bu. Ècoba bi' Mbak Homsatun, èsoro bi' sè lakè', bi' Mas Fuad Hasim. "Coba, Dek." "Ya, Mas, saya coba." Ketika dicoba, ternyata sandal ta' seddheng sè èghâbây kadu. "Kekecilan, Mas." Kuh, dhing rajâ ngara. Ini saking bahagianya orèng seppo. Mangkana dhâng-kadhâng mon ta' kabecce'an, enga' sè dârâ tinggi, tarètan. Maka Mas Hasim tampakkan kebahagiaan kepada keluarga yang ada di sini. Tampakkan, tidak usah buat emoji-emoji yang galau. Dhâng-kadhâng ollè samènggu aghâbây emoji nangis. Aro noduwaghi jhâ' galau, tarètan. Buatlah status-status yang baik. Maka tambahkan dalam rumah tangga nèka seakan-akan di sini menjadi ruang untuk menambahkan sebuah ibadah selain ibadah di dalam hal-hal yang positif. Sè kapèng duwâ', pesan saya kepada Mas Hasim, agar keluarga kaulâ bân panjhennengngan nèka bahagia dhunnya akhèrat, maka sè kapèng duwâ' qanaah. Terima kekurangannya, sempurnakan kelebihannya. Karna rèng lakè' bi' rèng binè' nèka pastè andi' kakorangan. Kekurangannya jangan kamu kedepankan, kelebihannya kedepankan. Nèka para tarètan, contoh, semisal kadhâng bâdâ tatangghâ acarèta tarètan, asan-rasan, "Lè, endâ' bhujhâmu èko ko' ireng, Lè." Kadhâng bâdâ sanèka. Padahal nèka jhudhu. Moso' mon ta' kana Ghustè Allah sè marèngè jhudhu. Dâri Jawa Barat kennal ka orèng? Hah? Bâh, bânnè. Kadhâwung tarètan. Mon ta' kana jhudhu. Lerres bu-dhâbu ka'rowa. Asam di gunung, garam di laut. Mon jhudhu katemmo dimma? È cobik cerdas bâgiyân dâpor. Jhudhu tarètan, padahal garam bâdâ è tasè'. Asam bâdâ è ghunong, mon jhudhu tapapak tarètan. Jodoh Hasim dengan istrinya. Maka menjalin rumah tangga nèka qanaah. Qanaah bagaimana? Terima apa adanya. Kekurangannya itu tutupi, kelebihannya itu disyukuri. Contoh, ca'an ghellâ' kadhâng bâdâ tatangghâ arasan, "Enjâ', Cong, kakè binèna ma' cè' cellengnga." Ya, biarkan walaupun hitam, yang penting manis. Nah, kan positif, tarètan. Coba bâlik, tarèng ta' nyaman ka kopèng. Ya, makè manis jhâ' rèng celleng. Kan ta' saè, tarètan. Mon jhubâ'ân bâ kadâ'. Kadang ada, "Ndak, istrinya kamu kok tambah gemuk?" Ya, alhamdulillah, anggap spring bed. Nah, kan positif. Mon èghâbây negatif, ya jârèya, Gus, tang binè sajân lempo, dâ' karèna kaèn. Nèka para hadirin, mon ghâbây negatif. Kadhâng polana sè koros èrasanè bi' bhâlâ tatangghâ, "Istri kamu kok tambah kurus, suaminya kok tambah kurus." Alhamdulillah, dalam satu sisi diet, sisi kedua seandainya ada banjir enak èpèkol. Kan nyaman, tarètan. Ta' rè'-berrè'. Tetap ada nilai positif ketika dikedepankan. Maka qanaah itu meniru sebagaimana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qanaah. Satu contoh. Qana'ana Kanjeng Nabi, tarètan. Nalèkana beliau syiar Islam pulang tengah malam, jam 10 malam, dâpa' ka dâlem, dâpa' ka compo', tarètan, saking bahagianya suami datang, Sayyidah Aisyah langsung menyambut, buat kopi kesukaan Rasulullah. Ah, nèka kopina. Bi' kaulâ contowa marèna. Teppa' nèka, pon. Panitia luar biasa, ngartè. Kèndhâ' jhâjhâna. Ghi' jhâ' aterraghi, mon aterraghi ta' acaramma nèka pas kan, kan. Akhirnya Sayyidah Aisyah karena suami tercinta Rasulullah datang, beliau masuk ke dapur, aghâbây biddhung sè palèng kasokanna Kanjeng Nabi. Èaterraghi dâ' ka Rasulullah, "Ya suamiku tercinta Kanjeng Nabi Muhammad, ini kopi kesukaan panjhennengngan." Ènom bi' Kanjeng Nabi, tarètan. Biyasana, Bu, Pak, Kanjeng Nabi itu setiap minum kopi, pasti setelah beliau satu sedduk, èdulângaghi ka rajina Sayyidah Aisyah. Biyasana ènom bi' Kanjeng Nabi, èdulângaghi tarètan ka, la nèka ta' èdulângaghi sakalè, Bu. Èkadhibi'i bi' Kanjeng Nabi. Sementara istri tercintanya Sayyidah Aisyah menunggu suapan dari suami tercinta Rasulullah. Ta' èdulângaghi bi' Kanjeng Nabi sampè' karè sakonè'. Akhirnya Sayyidah Aisyah memberanikan diri untuk bertanya, "Kanjeng Nabi, biyasana panjhennengngan mon ngènom kopi nèka ghântènan bi' kaulâ, setelah beliau Kanjeng Nabi minum, diminumkan ke saya." Harmonis Rasulullah. Akhèr èpaksa Kanjeng Nabi tarètan, èpènta bi' Sayyidah Aisyah, èbâghi, "Ya', Dhi', kopi istimewana bo'en." Ternyata ajjhân, para hadirin. Nyabâ'â ghulâ teppa' ka bujâ tello sendok Sayyidah Aisyah. Coba, bi' Kanjeng Nabi ètotopèn kesalahannya, kekhilafannya, beliau menerima. Apa sè aghâbây kopi nèka Sayyidah Aisyah responna? Sè aghâbây ngota, tarètan. Kanjeng Nabi sè ngènom ta' ngota. Sayyidah Aisyah karo ngènom sakonè', tarètan, bi' Kanjeng Nabi nèka pon ngènom bânnya' ampon. Karè sakonè' èdulângaghi, ternyata rassana ajjhân, para hadirin. Langsung ngota Sayyidah Aisyah, sè aghâbây dhibi', tarètan. Itu kadang ada kesalahpahaman seperti itu, para hadirin, para rabu sè padâ molja. Èngghi napa èngghi? Salah paham dhâng-kadhâng. Akhèrra nyo'on sapora Sayyidah Aisyah, "Mohon maaf Rasulullah, tidak sengaja, mohon maaf. Tako' èbhendhu bi' Ghustè Allah." Mènta sapora Sayyidah Aisyah. Apa kata Kanjeng Nabi jawabannya? "Ya Sayyidah Aisyah, ketika saya melihat kecantikan paras wajahmu, rasa asin sudah hilang menjadi manis." Subhanallah. Kèng mon rèng Kedaung, tarètan. Pas lopot sè binè' teppa' ka bujâ tello sendok, kèng ta' kèra ghighir, engko' yakin nèro Kanjeng Nabi sè pastè mèngghât, para tarètan. Ma' orèng rèken sapè kowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' ghighir, ta' ghighir. Kèng buntu' kalambhina, para tarètan. Mèngghât. Èngghi napa èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Itu salah satu contoh, para tarètan. Bahkan bâdâ kejadian rumah tangga nèka, para hadirin, para rabu sè padâ molja, sè binè' nèka neng-sennengnga bujâ terasi, sè lakè' neng-sennengnga bujâ kacang. Bahkan sè lakè' nèka ta' endâ' ka bujâ terasi, tarètan. Ngèdhing bâuna ka bâu terasi nèka sennep sè lakè'. Dhâddhi mon adhâ'âr ka'rowa padâ bâdâ. Bâdâ bujâ kacang, bâdâ bujâ terasi. È sèttong bâkto sè binè' nèka kaloppaèn, para hadirin. Ketika suami kerja, datang lupa marèngè sambel, tidak dikasih sambel kacang. Karo ghâbây sambel dhing abâ'na dhibi'. Sambel terasi, tarètan. Abâ' sè lakè' dâteng lako saarè, lapar mokka' meja makan, èkakan, tarètan, nyaman, langsung sambella lobâr, tarètan. Sè binè' ta' tao jhâ' sè lakè' nèka dâteng, para hadirin. Jhâ' pon adhâ'âr ngakan sambel. Langsung aorak sè lakè', "Lè'!" Takerjhâ, "Gu, ma' tang emmas dâteng ko' ghi' ta' aghâbây sambel kacang, dâ' remma rèya marèna, dâ' remma, dâ' remma." Ècellok atowat polè sè lakè', ka'-berka' sè binè', "Lè'!" "Napa, Mas?" "Yâ, dâ' na'." Tegghâng sè lakè', tarètan, tako' sè binè' ampon. "Bâdâ napa, Mas?" "Arèya sambel apa rèya?" "Saporana, Mas, saporana. Ta' èghâbâyyaghi sambel, saporana." Salah paham, khilaf pon rèng binè', tarètan. "Saporana, Mas." "Iyâ, sambel apa rèya?" "Kabâlâ ka sèngko'," can sè lakè', tarètan. "Ka'dinto sambella dân kaulâ sambel terasi." "Ma' ta' pabilân jhâ' terasi rèya nyaman." Èkowa pas, para hadirin. Can sè binè' sangghu iyâ moghâ, tarètan. Ternyata pas ngoca' nyaman, èpabi' sè cobik. Nah, nèka ketika èghâbây tokar, dhâddhi tokar, para tarètan, para rabu sè padâ molja. Maka qanaah itu kedepankan. Sè kapèng duwâ' adalah al-mastur. Apa al-mastur ka'dinto? Ma'lè kalowarga bahagia. Yang pertama, tambahkan ibadah. Yang kedua, qanaah. Qona'ah seperti Khomsatun, nerima apa aja yang diberikan suami, entah 10.000, 20.000, 30.000, ta' sadun ngredon. Makanya Mas Fuad kalau niru Rasulullah itu kalau ke pasar, sampeyan tahu Pasar Bantaran? Mana? Sana. Dâjâ. Kassa' dâjâ, Pak. Hah? Oh, bânnè, ca'na kaulâ dâjâ kassa'. Kaulâ nèka adhep ka tèmor, bhender. Dah, posang nèka. Ta' nè ngomong bârâ' tèmor nèka, pon. Tahu Pasar Bantaran sampeyan? Nah, itu kalau Rasulullah setiap ke pasar sama istrinya pasti bergandengan tangan. Pasti bi' Sayyidah Aisyah nèka ghu'-tegghu'ân, tarètan, bergandengan tangan. Kenapa? Pahalanya luar biasa. Makanya Mas Hasyim ketika ke Pasar Bantaran sama istrinya, pegang tangan istrinya. Satu, dapat pahala. Bagaimana pahalanya Rasulullah? Yang kedua, ta' bânnya' abin pèssè. Kèng mon èocol tanang binèna sampèyan, kala' sabhârâng dhâggi' neng pasar, wah. Pèkot bhâi teggenin, ajâ ta' nyambhu pa-apa rè la rè. Arowa tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Qona'ah, terima apa adanya. Ndak usah nuntut. Itu konsep bahagia. Istri ndak usah nuntut apa-apa, sesuaikan dengan kapasitas kemampuannya. Sè kapèng tello', al-mastur. Dhâbuna Ghustè Allah, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Rèng lakè' nèka totobhâ rèng binè', aorat rèng binè', rèng binè' aorat rèng lakè'. Artèna, angghuyân ka'dinto notobhâ aorat. Jangan menceritakan kejelekan istri kepada siapa saja. Jhâ' acarèta'an, "Adhu, mon tang lakè nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya. Mon tang binè nga' rèya, nga' rèya." Ketika hal seperti itu diceritakan ke orang ketiga, akan menjadikan sebuah iri dan fitnah. Ini bahaya dalam rumah tangga. Ajjhâ' sampè' membuka aib dalam keluarga, apapun bentuk aibnya. Makanya sunnat ketika ada gesekan dalam rumah tangga, rèng lakè' nèka, Bu, sunnat kalowar ka bungko. Jhâ' neng compo'. Semisal nanti Khomsatun itu mangkel sama Mas Hasyim, jangan Mas Hasyim di rumah. Keluar dari rumah sebentar dulu. Ke saudaranya, ke paman, ke orang tua. Tujuannya apa? Biar tidak memancing tambah emosi. Pamit sama istri, "Dek, saya mau keluar dulu. Karena kamu sekarang marah-marah." Tapi ketika kamu ndak keluar, oh, ndak bisa menang. Rèng binè' bi' rèng lakè' mon atokar ta' kèra mennang, tarètan. Sè lakè' aghigir sakalèyan, sè binè' aghigir 20 kalè. Ta' kèra mennang. Nèka pon kodrat rèng binè' pon. An-nisa'u dzul lisan, rèng binè' andi' colo' duwâ'. Nèka kodratta pon. Nèka bânnè omong rusu. Kodrat rèng binè' nèka cerempè' pon pastè pon. Dimma bâdâ rèng binè' ta' cerempè', èngghi, Pak? Pastè cerempè'. Abhânta sakalèyan abâ' kadhâng saodhâ 10 kalè. Mangkèna ta' atokar. Anapa kodratta? Pon dhi'-endhi'en colo' duwâ'. Mangkèn mon terro ta' cerempè' padâ sompet. Attas pakanèn sè nyaman, bâbâ iyâ sompet. Mon karo sompet malolo sè bâbâ tarètan, sè attas lapar para hadirin. Iyâ ngamok jhughân para hadirin. Iyâ attas malolo èkakanè malolo sè man-nyaman, sate, gulè, bakso, sè bâbâ ta' èkalonè sakalè, iyâ tamba ngamok tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, tutupi kekurangan rumah tangga ka'dinto. Jhâ' acarèta'an kakoranganna sè lakè', kakoranganna sè binè'. Karena ketika acarèta ka'dinto, tarètan, bahaya akan dâteng dâ' ka rumah tangga ka'dinto. Sè terakhir adalah paserrèng aghâjâ', sering bercanda rayu sama istri. Pon bânnè sè pa'-bapa' malolo, bânnè sè ngodâ malolo, bânnè sè seppo malolo, kaulâ bân ajunan tarètan nèka alakè binè kadhâng aghâbây hiburan. Èngghi napa èngghi? Aghâbây kasennengngan, aghâbây kajembhârân, aghâbây katennangan è dâlem rumah tangga. Jhâ' gang-teggang malolo. Dhâggi' sè lakè' dâteng, Mas Hasyim dâteng, ga' sabar. Istri ga' sabar, bahaya. Datang kerja, senyum, disambut sama Mbak Homsa sambil megang tisu, dielap semuanya keringatnya. "Subhanallah, Mas, sehat kamu, Mas. Subhanallah, bahagia, tarètan." Mangkana sampè' bâdâ dhâbu makola, tarètan, sapana rèng binè' nèka nyèyom sè lakè' è dâlem kaadaan apellowan, ghânjhârânna padâ nyèyom Hajar Aswad. Bu-ibu marè nyèyom sè lakè' teppa'na apellowan? Hah? Marè sampèyan, Bu? Bâh, ghânjhârânna padâna nyèyom Hajar Aswad. Nèka mon sakalèyan, mon pas du kalè. Nèka mon pas lèma kalè samaput kèya, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka ini di dalam rumah tangga yang sering terjadi, padâna gellas nèka sabâ' ka tepplè', tarètan. Gellas nèka palaonan ampon sabâ' ka tepplè', maka bhâkal kalaptakan. Rumah tangga pasti ada kesalahpahaman. Jangan diladeni, apalagi terjadi kata-kata talak. Anapa rèng binè' nèka soro jhâ' kalowaran mon atokar, sè lakè' sunnat kalowar, ma'lè tidak jatuh kata-kata talak tamba emosi. Itu para hadirin, para rabu sè padâ molja. Jhâ' Habib ma' ghi' ta' rabu nèka, tarètan. Nèka pon lebbi sajjhâm, para hadirin, para rabu sè, mon pas sampè' 2 jam nèka, tarètan. Iyâ ngobuk nèka, para hadirin. Sè è bâbâ nyaman, tarètan. Sajân nyamana neng bâbâ bi' neng attas. Iyâ, Mas? Nyamana neng bâbâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka para hadirin, para rabu sè padâ molja. Maka itu kuncinya, Mas Hasim, ingat, jadikan pernikahan nèka tambahnya ibadah. Yang kedua, qanaah. Yang ketiga, mastur, tutupi rahasia keluarga. Sè kapèng tello', palebur, pasegghut, bercumbu rayu, bergurau sama istri. Karna ghâjâ'ân nèka pon, tarètan, lakè binè nèka pon èghânjhâr bân Ghustè Allah. Aghâjâ' nèka pon èghânjhâr, tarètan. Napa polè pas sampè' cupika-cupiki, subhanallah. Cium pipi kanan, cium pipi kiri. "Dek, saya berangkat kerja," cupika-cupiki, jabatan tangan, subhanallah. Harmonisnya Rasulullah bersama Sayyidah Aisyah bukan hanya ketika menjadi kemantan anyar, tarètan. Sampè' pangaseppo ka'dinto, para hadirin. Dhâng-kadhâng kaulâ bân ajunan abâ' pon, tarètan. Andi' budhu empa' rèya dhâng-kadhâng la pon ta' padâ. Mangkana kaulâ mon bâdâ pangajiyân onjhângan, nèka lebbi pèrak bi' pangajiyân-pangajiyân sè laèn, tarètan. Bâdâ onjhângan pangajiyân pon, alhamdulillah pangajiyân. Mon la bâdâ onjhângan ahol, tarètan, kapatèyan, karo, ta' patè senneng kaulâ palèmana. Enga' ka matè malolo. Kè mon onjhângan pangajiyân nèka bâdâ barokana, tarètan. Salaèn ollè ghânjhârân, dâpa' ka bungko nèka ollè ngecces kadhâng, para hadirin, para rabu. Andi' motivasi kèya, nyar-anyaran kèya. Enga' ka kamantan anyar, para tarètan. Pola pa'-bapa' nèrowa, torè. Bhunten, bhunten. Ta' polana towa. Èngghi mon polana ca'èpon na'-kana' samangkèn, mon kamantan anyar itu pandangan hidup, èngghi maso' akal, Cet. Mas Hasim ketika melihat istrinya, pasti sudah pandangan hidup, sekali memandang langsung hidup. Itu sudah pasti. Mon abâ'-abâ'ân, tarètan, pegangan hidup. Dhâng-kadhâng èghu'-tegghu' sè terro odi'â, para tarètan. Pegangan hidup, tarètan. Adhu, molaè seppo-seppo, para hadirin, para, kadhâng siksaan hidup. Èsèksa kadâ' buru jâgâ, para tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè barokana abâ' bân panjhennengngan nèka hadir dâ' ka pangajiyân, dhâng-kadhâng terro nèrowa carèta-carètana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nambâi harmonis, nambâi kasennengngan, nambâi kajembhârân, nambâi barokah. Sehingga nikah mon judhu, tarètan, paghi' bâdâ è sowarghâna Ghustè Allah. Istrinya Mas Hasim yang namanya Khomsatun, ketika jodoh dunya akhirat lebih cantik ketèbhâng 40 bidadari, Bu. Mangkana bu-ibu mon maso' sowarghâ paghi', nèka raddhinna, tarètan, lebih raddhin ketèbhâng 40 bidadari. Coba. Rogi ta' rogi pa'-bapa' rèya? Dhâng-kadhâng bâdâ sè nga' nèka, "Dinè la makè tang binè maso' naraka, sè pentèng sèngko' maso' sowarghâ." Rogi, tarètan. Arapa? Binèna kaulâ bân ajunan, tarètan, paghi' bâdâ è sowarghâ, raddhinan binèna kaulâ bân panjhennengngan 40 bidadari èbhândhing sèttong ghi' raddhinan binèna abâ', tarètan. Mon è sowarghâ, mon samangkèn bhunten, tarètan. Jhâ' rèng bidadari nèka, para hadirin, mon acopa ka tasè' karowa, dhâri raddhin mon èokor ka bhumè nèka dhâddhi tabâr, tarètan. Dhâddhi tabâr. Enga' nèka pon aèng tabâr pas ècopaè bidadari, dhâddhi manès dhâri raddhinna, tarètan. Kèng mon pas ècopaè rèng kadhâwâng nèka, para hadirin, racon nèka, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Rogina rèng lakè' paghi' ketika ta' kapangghi bân sè binè' bâdâ è sowarghâ. Cantiknya subhanallah. Nèka para hadirin, para rabu sè padâ molja. Nèka pon bâdâ ka'dimma Habib Man? Ka' la para' lebbi sajjhâm nèka, Man. Hadir napa bhunten? Mon bâdâ kabhâr hadir ghi' saè, tarètan. Mon ta' hadir nèka, Bu. Ghellâ' jhânjhina 9.30, ghulâ setengah pèrak, para hadirin, para rabu sè padâ molja. Bâdâ ka'dimma, Paman? Dâlem? Bâdâ? Ah, bâdâ parjhâlânan. Napa ghi' ghuru jhâlân, napa dâ' remma nèka, tarètan? Parjhâlânan nèka. Kaulâ ghellâ' satengnga kasasar. Jhâ' rèng bi' Paman dhâbuna ngoca' èjemput. Èjemput dhâggi', Cong, bâdâ sè adântè'. Kaulâ ta' onèng ka Kedawung, tarètan. Karo samangkèn nèka maso' ka Kedawung, kaulâ para hadirin, para rabu sè padâ molja. Kaulâ sè segghut ka Kauripan, ka Sumber, ka Lombang, basis-basis alumni sè bâdâ ka'dissa'. Ghellâ' nèka adâ' sè ajemput, la ajhâlân pon. Bapa' Yembung atanya, "Pa', bâdâ pangajiân?" "Bâdâ, ka bârâ' pon nèko." Terros pon tarètan ka bârâ', ka sakola'an, ma' adâ' monyèna salon, kan. Bâdâ rèng lèbât polè salèpan, tanya'aghi, Cong, ka Pa' Wahid sopèrra. "Bâdâ pangajiân?" "Bâdâ, terros." Terros polè, sampè' ongghâ. Ghi' ta' ngèdhing monyèna salon. Bâli bhâi, Pa' Guru, ma' kata tadâ' pangajiân neng Kedawung rèya. Ko' èco-koco dhâggi' bi' Paman jhâ' kaulâ. Orèng ngèdhing telpon ghi' bâdâ compo'en, tarètan. Jhâ' engko' ta' kennal ka tuan rumah nèka, para hadirin, para rabu sè padâ molja. Akhèrra maso' ternyata bâdâ monyèna salon pas bhunga kaulâ, tarètan. Bhunga tapè campor sossa, tako' lopot, polana sobung sè kennal. Sè ngonjhâng ghi' bâdâ compo'en, tarètan. Ghun nyongngo', oh, bâdâ tang foto, wa', teppa' rè la. Dinah makè dâ' sè kennal toron santè'èn, molaè pas ngènom kopi, jhâ' kaulâ, tarètan. Nèka para hadirin, para rabu sè padâ molja. Moghâ-moghâ Habib nèka dhuli rabu. Otabâ èyèssè'è kalabân Paman Ustadz Lukman ghâllu. Karna ka'dinto ampon cokop para hadirin, moghâ-moghâ barokah manfaat èngghi. Moghâ-moghâ Mas Hasyim ka'dinto du'ana panjhennengngan nèka sè hadir nèka dâpa' rèng 50 nèka. Hah? Bâdâ rèng 50 nèka? Lebbi. Mon panjhennengngan sè toju' neng ka'anjâ lebbi 50, pas adu'a tarètan amin, ngoca' amin bhâi sèttong, di antara panjhennengngan nèka padâna aminna sala sèttongnga bâlina Ghustè Allah. Torè, aminin. Mandhâr Mas Hasyim sama Khamsah èdhâddhi kalowarga sè barokah. Amin. Kaulâ bân panjhennengngan katampesan barokah. Amin. Semoga Mas Hasyim ini menjadi keluarga yang sakinah. Amin. Semoga cepet andi' katoronan. Amin. Semoga marè andi' ana', andi' ana' polè. Amin. Andi' ana' duwâ' ètambâi polè. Amin. Tello'. Andi' ana' polè ètambâi polè. Amin. Ojo' susah, Mas Hasyim. Karena istri kamu bukan produk Honda dan Yamaha. Ta' osa servis. Makè lahèr 10 kalè, tarètan, ta' osa servis. Amin, Allahumma. Semoga barokahnya lancar, rezekinya lancar. Amin, Allahumma. Sadhâjâ sè hadir nèka paghi' terros apolong bi' Kanjeng Nabi Muhammad bâdâ sowarghâna Ghustè Allah. Amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto dâri Al-Fakir, korang lebbina nyo'on sapora sè sanget agung dâ' ka tuan rumah bân sahibul hajah bân samadhâjâna para hadirin. Ma' manabi bâdâ cator, bâdâ dhâbu, bâdâ ghâjâ' sè korang ngaghâli ka atèna panjhennengngan, sè ta' kasokan ka atèna panjhennengngan, Al-Fakir Hasan Mu'tasim Billah nyo'ona sapora sè sobung bâtessa. Wal afwa minkum, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.